el rescate de una historia de suspenso y terror para niños, editado en Francia y vendido con mucho éxito en Europa. Está certificado como verificador externo, experto en el modelo de inglés de competencias laborales implementado en México, desempeñándose como coordinador de centros de evaluación y como verificador externo en el organismo certificador Talento Humano Global, Sociedad Civil, en donde verificó los procesos de evaluación, verificación internas y certificación en varias normas técnicas para varias universidades y empresas privadas. Posteriormente creó una empresa propia como corredor de bienes raíces y procesos de vivienda en Infonavit. También se ha desempeñado en el sector de las empresas de seguridad privada, donde sigue laborando con 24 años de servicio. Bueno, sin más preámbulo, tenemos a Marcelino Quiñones. Bienvenidos, soy el servidor Marcelino Quiñones López. Voy a compartir una punto de vista con ustedes en lo que quiero cantar una canción. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche, podré vivir lo que el mundo está cuando el sol ya se esconde, podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi la noche y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Caminar abrazado a mi amor por las calles sin rumbo, descubriré que el amor es mejor cuando todo está oscuro y sin hablar nuestros pasos se irán a buscar otra puerta que se abrirá como mi corazón cuando ella se acerca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Será esta noche ideal que ella nunca se olvida. Podré vivir, caminar y soñar, disfrutando la vida. Olvidaré la tristeza y el mar y las vueltas del mundo y escucharé los violines cantar en la noche sin rumbo. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Bienvenidos, soy el señor Marcelino Quiñones López. Tengo el honor de venir a representar a Tlacuache Editorial. ¿Sí? Participando en el carrusel de Tlacuache, en este mismo momento están transmitiendo desde Chalco, desde Amecameca y Ayotla, mis compañeros escritores, en un carrusel por donde vamos a pasar por la siguiente semana, si sábado aquí. Están invitados para venir a ver a nuestra compañera escritora. ¿Sí? Estamos transmitiendo aquí desde Cafetería La Fogata, ubicada en el kilómetro para nuestros amigos de YouTube. ¿Sí? Nuestros amigos de YouTube, estamos transmitiendo desde Cafetería La Fogata en el kilómetro 72.5 de la carretera México-Cuautla. ¿Sí? Y nos hicieron el favor de recibirnos en honor de estar aquí ante ustedes
compartiendo un punto de vista, una respuesta, ¿sí? Su servidor, tengo más de 10 años escribiendo, pero sin embargo, mi principal objetivo es promover la lectura, ¿sí? Necesitamos más lectores en México, que nuestros niños, nuestros jóvenes lean, y este es mi principal objetivo, ¿sí? Ese es mi propósito. Entonces, vamos a comenzar. Tenemos que por aquí. Señora, quiero decirles que México está destinado a ser una potencia de primer mundo. México está destinado a ser grande entre los grandes países del mundo. Afortunadamente, todavía tenemos muchas riquezas en México. Todavía tenemos muchas riquezas a pesar de todo lo que hemos pasado. Llamada conquista, que es un saqueo y feo, ¿no? Realmente. ¿Sí? Afortunadamente ahora contamos con mucha riqueza en México. ¿Sí? Tenemos riqueza de territorio, tenemos riqueza de selvas, bosques, infinidad de yacimientos de petróleo, tenemos riqueza en oro, plata, cobre, nuestros litorales inmensos, todavía falta cultivar. Y tenemos muchas riquezas en México. Tenemos también una riqueza que es mucho más grande en México, su gente. Gente trabajadora, gente honesta, gente hospitalaria, gente amable, gente que tiende la mano, gente bonita. Es otra riqueza más grande que tenemos. Pero el mayor tesoro que tenemos aquí en México son nuestros jóvenes. Nuestros jóvenes son el mayor tesoro. Porque en ellos descansa la responsabilidad de cuidar todavía nuestros recursos y administrar. Sin embargo, todavía falta mucho por hacer. México ya es un país reconocido y apreciado a nivel internacional, ustedes bien lo saben, por su ideología de paz y fraternidad. Sin embargo, todavía tenemos mucho por hacer. Y pues yo me dedico a promover la lectura mucho en los pequeños niños y los adolescentes, porque necesitan nuestro apoyo. Vemos a los jóvenes que están viviendo una época diferente a la de nosotros, y queremos que ellos tengan los mismos sueños que nosotros, las mismas aspiraciones, las mismas ideas, y no se puede. Ellos están en otra época de la tecnología, en época del internet, en donde ya la información viaja a la velocidad de la luz. ¿Sí? Si quieren conocer algo, se meten a la red y ya lo tienen. Afortunadamente, a veces se ven, y tienen todo eso al alcance de nuestros jóvenes. Y vemos que sus sueños a veces los vemos nosotros los padres como elefantes rosas. No, es que yo quiero ser influencer, yo quiero tener un canal en YouTube. Y no se los queremos impedir. Es que eso no. Pero eso es una de ellos, no es nuestra. No nos damos cuenta que en la red ellos pueden, de repente ya, cambio pues ya.
suben a cargar y ya no. ¿Sí? Es otra época. Es otra época que yo quiero apoyar mucho. Por eso mi libro Sánchez para niños. Porque los jóvenes lo que dicen es que nosotros los dejemos, ¿verdad? Los cuidemos, los guiemos, pero que yo no puedo competir con una persona. Lo que el muchacho va a aprender en la red, yo no se lo puedo dar. Entonces, pues, mira, aquí está, o sea, mi responsabilidad es tener una mesa, ahí está, mira, vuela. Actualmente un pequeñito de 4 o 5 años ya debe tener una mesa. Ya está moviendo el mouse. Obviamente, nosotros que conocemos el mundo, somos sus candados, ¿no? Para que las páginas adecuadas y todo eso. Pero es de para niños pequeños. Entonces, por eso yo muy generalmente me dedico a dirigir. Por ejemplo, universidad. ¿Cómo se llama? Melan. Excelente. Miren. Melan Alondra. El nombre de Melan Alondra podrá ser recordado por miles de años en la historia de México. ¿Por qué le puedo decir esto a Melan? Porque todo empieza con una idea. Yo les digo a los jóvenes, si adoptas la idea de que puedes hacer algo grande por México, no solamente en México, en el mundo. ¿Por qué puedes hacer? Porque los personajes más trascendentales de la historia, además de su formación académica, fueron apasionados lectores. Miguel Hidalgo, el generalísimo José María Morelos Octavón, Benito Juárez, un tutor que en la biblioteca. Ahí está la biblioteca. Simón Bolívar, Napoleón, genocida, pero dicen que fue grande. Un libro. Para mí el concepto de un libro no es un genocidio, es un engañador, un estafador. Usted me puede decir, es que Hitler fue un libro. Para mí no es un engañador, un estafador, un asesino, un genocida, es un líder. Un líder es un sano y agradable ser. Eso es un verdadero. Un sano y agradable ser. Alguien que hace un bien a la humanidad. Alguien que viene a construir, a darnos luz, a darnos evolución, superación. Para mí eso es un verdadero. Los más grandes personajes de la historia, además de su formación académica, fueron apasionados. Yo quiero decirle a los jóvenes una manera de cómo pueden trascender y llegar muy en México, estar muy en el mundo. No vayamos tan lejos, personajes como nuestro querido Mario Moreno Cantinflas. No sé, no estoy seguro, pero creo que no tengo un título universal. Pero ¿cuál es el problema? Es una persona que transmitió amor y felicidad y risa, creando endorfinas en la gente y alegría, un corazón enorme y además generoso. ¿Cómo le hacía, por ejemplo, Mario Moreno para sacar una película casi cada año? Porque con la lectura nuestra mente es como un almacén y con la lectura vamos llenando ese almacén de herramientas, las herramientas que vamos a ocupar después para poder crear. Bueno,
Con el acto de la lectura, nuestra mente se va llenando de palabras, frases, ideas, imágenes, procesos, que con el tiempo ya nos convierten en creadores. Podemos crear un nuevo mueble, un nuevo modelo de auto, una nueva llave para regadera, no sé, un nuevo producto, un libro, una novela, un cuento, una pintura. También ser un gran y excelente médico, un excelente ingeniero, que se han recordado en la historia. Porque pues hay muchos médicos, hay muchos ingenieros, hay licenciados. Pero ¿quién de ellos es recordado en la historia del mundo? Algunos, ¿no? ¿Cuál es la diferencia? La diferencia son las herramientas que tienen en su mente para poder dar algo a la sociedad, al mundo, a la humanidad, que los haga trascender. Yo no estoy de acuerdo en que un joven lo mandemos a la escuela y a la universidad para que después consiga un empleo, un trabajo. En estos tiempos, en el mundo allá afuera, en otros países, un joven al cumplir 18, o la mayoría de edad, en otros casos como 21 años en Estados Unidos, pero en otros países, un joven al cumplir la edad ya está registrando una patente de una creación, una literaria, una mueble, un producto, una patente de, digamos, puede ser también una patente de diseño, con promesas, hay muchas, pero ¿qué tal si el joven agarra y una diseñar y hace una mueble que no es en una parte del mundo? Es única y puede instalar una patente de diseño. ¿Con qué propósito? Con el propósito de ser empresa. En otros países, los jóvenes, la mayoría ya están registrando patentes, registrando derechos de autor, y la carrera que eligen es solamente para culminar. Voy a estudiar administración de empresas. Ya no sé mi empresa y me necesito para saber y poder administrar empresas. La carrera que se escoge para uno, que él escoge, debe ser ya para culminar un proyecto. Algo que aporte algo a la sociedad, que mejore el ser humano, que trascienda. Entonces, los especialistas dicen, hay un libro que dice, si los habitantes de un país son pobres, el país es pobre. Si los habitantes de un país son ricos, el país es rico. Pero la riqueza invariablemente siempre es el conocimiento, las habilidades, la destreza, la creatividad, la imaginación, la decisión, las agallas de la ciudad. Cuando estaba yo viendo en televisión, estaban ahí dando una conferencia unos científicos, neurólogos. Estaban diciendo que el desarrollo de las artes y la lectura conecta redes neuronales que todos tenemos desconectadas. Pero el desarrollo de las artes y la lectura las conecta. Nos abren la luz y nos crean más capacidad. Las personas están aquí, mis compañeros, yo también, conocieron a Silvestre
entre cineastas y gente de profesionista. Le dijeron, esta historia está muy buena. La historia de Rocky. De la compramos. Y queremos hacer una película. Le dijeron, bueno, está bien, excelente. Pero vamos a buscar a una persona que cubra con el perfil para interpretar el personaje. ¿Qué dijo? No vas a buscar, no vas a buscar. Yo lo hago. Yo interpreto el personaje. No, tú no das el perfil. Tú no puedes. No puedes. Bueno, yo interpreto el personaje de Rocky. O no hay historia en la película. Por eso le digo a los jóvenes, no permitan nunca que alguien diga que no puedes. No, nadie nos puede decir, no puedes, ni uno mismo puede decir no puedo. La decisión es la que hace que se primer paso. Ya. Entonces, ¿qué dijo Rocky en los comerciales? Dice, ya hace falta ver más box. Ya hace falta ver más box. Ya hace falta decisión. Ya hace falta decidir. Yo ahora les digo a los jóvenes, ¿te hace falta leer más books? A mí me hace falta leer. Y a ti te hace falta leer. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? ¿Qué es lo que tienen que hacer los jóvenes? Hacer lo que hace Mario Moreno. Pero para poder escribir, antes tenemos que ir a un almacén de datos. Y entonces podemos escribirlo y conseguir. Yo quiero diseñar un nuevo modelo de auto. Yo soy ingeniero, tampoco soy ingeniero. Un nuevo modelo. La lectura me va a dar una visión, capacidad de la visión, de llevar la visión para poder conseguir el propósito de este libro es que los jóvenes se den cuenta qué es lo que van a obtener de la vida y cómo lo van a obtener. ¿Qué van a obtener y cómo? Y el límite son las estrellas. Les decía que vemos a los jóvenes con sus sueños. Sus sueños no levantan rosa. No saben. Y a lo mejor el muchacho lo apoyamos y de repente pero un auto que vuela. No lo creíamos. ¿Sabes que ya actualmente en el mundo por ahí hay autos que vuelan? Sus sueños se realizan. Y yo les digo a los jóvenes aquí en la red, aquí en internet, aquí les digo que tienen todo. Pueden conseguir todo lo que se propongan. Bueno, pues les decía que los personajes más importantes de la historia, además de su formación académica, tienen una la generación de jóvenes que tenemos actualmente son los jóvenes conscientes. ¿Usted consciente? Pero yo estoy seguro que son conscientes.
¿dudaría usted que le va a dar más a las flores? Un arbolito y lo cuida, ¿dudaría que le va a dar más hermosos frutos? ¿Por qué dudamos de nosotros? Porque nos han metido de que todo el crecimiento consciente va en pero es un punto de vista. Es un punto de vista. Entonces, quiero decir que aquí en la red estamos transmitiendo desde Cafetería La Fogata, kilómetro 72.5 de la carretera México-Cuautla. ¿Correcto? Cafetería La Fogata para México y Europa. Este delito se vende en una de las ediciones en Francia, se vende en toda Europa, se vende en América, se vende en África, en Asia, en Oceanía. El propósito es que los jóvenes vean que se puede hacer una yo sé que en Europa ya están esperando la película del barco entre el amigo. Y quiero decirles aquí en la red que ya estoy terminando la historia completa del barco entre el amigo para darles gusto. ¿Por qué? Aquí dice el barco entre la arena, el rescate. Es solamente uno de los capítulos del barco entre el amigo. Que lo quisimos sacar así para que fuera accesible para los pequeñitos. Y no darles un librote así para que no lean todo eso. Para que se empiecen a introducir en la lectura. Por eso están en el bocadillo. Y pues estamos participando aquí en el Carrusel del Arte. El Carrusel del Arte organizado por la Pacha Editorial. Ahorita mis compañeros también están dando sus presentaciones en los foros. Y quiero agradecer aquí al señor Eric por el espacio. Quiero agradecer por el espacio. Y pues vamos adelante. Y yo me dedico a motivar a eso. Creo que sería por el momento. Algo así. Una pregunta con los profesores. ¿Vas a jugar el barco de la niebla Se usa para. Paquete completo. Para escenificarlo en una literatura. No sé si está espaldas tiene de fantasmas. Sí. Mi pequeñito hijo Salomón los hizo a la edad de los 8 años. Porque obviamente estaba yo escribiendo una historia de escribir, tenía 8 años. Yo la leí y agarró hizo como 15 dibujos. Pues seleccionamos algunos para ponernos aquí. Y me gustaba mucho, o sea, no porque sea amigo, ¿verdad? Pero tienen vida. Tienen vida los fantasmas ahí en el lugar donde están, la rebatina de los fantasmas, asomándose, están duros, ¿verdad? Y tienen vida, ¿no? Los dibujos así los veo. Y fueron analizados por el editor y dijo, están muy bien, pues estamos haciendo equipo, ¿no? En la familia, el pequeñito ya tiene, va a cumplir 18 años, ¿sí? Y somos un equipo, mi esposa, por él, somos un equipo, estamos por estar compartiendo esas historias. Estas historias, como decía aquí, yo se las él tenía 5 años cuando le narré en la noche, ¿no? Ya para dormir, ay papi, no te recuerdo. Bueno, chavos, me gustaría para continuar bien, y yo, no, pues yo encantado de leer su carita, ¿no? Como las emociones que están aquí descritas, ustedes se cuentan, oye, va a atacar, sí, va a atacar. Se decía, pues yo quise compartir eso. Casualmente, tiempo después yo conocí en una reunión a un amigo escritor. Y como a mí me ha gustado mucho leer desde joven, desde 12, 13 años,
de mi libro. Si tú crees, entonces me llevé su libro de trabajo, pues yo, como estudié teoría, pues agarré una libreta y todo, ¿no? Como con lupa, revisando todo, ¿no? Y le hice una revisión de forma y una opinión personal aparte, ¿no? De forma de estructura de letras, ortografía y eso, y una opinión, una parte de su historia, ¿no? Y me gustó mucho. Siempre me hacen una segunda vida de comentario y ya, otra dice, hazme otra edición de otro libro. Con mucho gusto, estamos en otro libro. Y ya le revisó otro libro, también dice su edición, y pues muy contento. Y dice, oye, ¿cómo escribes? No tengo ni idea. Yo nunca se me ocurrió. Tú deberías escribir eso. Sí, piénsale, dice ahí, y si te decides, platicamos luego, yo te guío. Y no se me ocurrió, pero con mi esposa dijo, Emilio, se llama Emilio Audi. Y me dice mi esposa, digo, ¿cómo es que dice Emilio que debería ser un libro? Y dice, las historias que le mandas a mi hijo de pequeño, yo no las escribes, pues es que no se las estoy contando, como las cuento, las escribo, grabadas, ¿no? Y las cuento grabadas. Y pues retomamos los temas y pues surgió, ya le comenté a mi amigo Emilio Audi. Me dijo, ya me llevó y pues, obviamente quien te asocia, ¿no? Y es la razón por la que estamos haciendo estas. Pero la capacidad de hacerlo es porque tengo mi mente llena de ideas, frases, conceptos, de todo lo que yo llevo más de 30 años leyendo superación personal y de todo lo que yo en esta crisis. Todo lo que es superación personal de más de 30 años, aquí está en un estado. Pero de una manera que los jóvenes no